Shisashir Warren Bennis-i ashi, lenisübaji mangdangi asangsang kümdaktsütetba tashiji lir. Leadership is the capacity to translate vision into reality. O kisüng jembiba mesüra rongsen agi nüburtem pei mulungba nung anishiba dangji tanishir ka ta majar. Asen lokti rajanga kümba kuli kaji, tanishir dak lenitsü sempet maliba den, alima meimer masü saka pei yangkoa süngtsü tebilemba tuluba aliba yong, tanü asenok ponglang nung iba jenjang nung ya alir. Chichiba lenir kati, alima koda ser tejakleni, terenlok nung anitsü ta bilemer, aser ibaji mapa agi inyaka sayuteter. Tejak aser sentsü ajia masü saka sempet dak rangloker, asen lenirtem shimtsüji lokti ajak nung teti merangtsüla.